Adivina cuál se va hoy. ¿Cuál se va hoy? ¿Cuál se va, Lucy? ¿Dónde está Lucy? ¿Dónde está Lucy? ¿Cuál se va hoy, Lucy? No. ¿Cuál se va hoy? No. Ya te digo. Y aquí está el que se va. La supernave, perdón, el supergato. Lo que pasa es que ya la gente lo apoderaron la supernave por la forma que tiene. Mira eso, mira. Es verdad que lo que parece una nave, mira. Esa es la edición especial que tiró la supergato CG. Ay, mi madre. Y aquí está, ¿quién se lo va a llevar? Hermano, cuénteme, ¿cómo se siente? Toda mi gente, mira, esto es real. Pueden venir a confianza y llevarse su motor. Y aquí no hay puntilla. ¿Esto es sin inicial? Sin inicial y sin ningún garante. Esto es a confianza real. Vengan aquí a buscar los suyos. Que vengan aquí a Gato Moto este diciembre. Moto en este diciembre se vayan montados. Esto es lo último. Eso.